dari personil Polsek Bandar. Tadi dilanjutkan Bapak pada malam ini berhubungan dengan merebaknya virus corona atau COVID-19 saat sekarang ini. Dan kemudian karena kita telah memasuki adaptasi kebiasaan baru, maka protokol kesehatan pemerintah menganjurkan kepada kita seluruhnya agar selalu mempergunakan masker apabila keluar rumah dan sebagainya, berpergian ke tempat keramaian. Selalu menjaga jarak satu sama lain, Pak, minimal 1 meter. Rajin mencuci tangan, air yang mengalir dengan tepat. Selanjutnya, imunitas tubuh dijaga dengan cara mengkonsumsi makanan bergizi, tambah vitamin dan buah-buahan, dan disertai dengan olahraga mandi. Kami ulangi sekali lagi, Pak, sehubungan dengan pandemi virus corona saat sekarang ini, dan karena kita telah memasuki adaptasi kebiasaan baru, maka protokol kesehatan pemerintah menganjurkan kepada kita seluruhnya agar selalu mempergunakan masker dimanapun berada, dan lebih-lebih bepergian ke tempat keramaian atau ke tempat berkumpulnya orang banyak. Selalu menjaga jarak, minimal 1 meter. Sesering mungkin mencuci tangan, air yang mengalir dengan tepat sabun. Kemudian, imun tubuh dijaga dengan cara konsumsi makanan bergizi, tambah vitamin dan buah-buahan, dan disertai dengan olahraga mandi. Kira-kira demikian himbauan yang bisa kami sampaikan kepada Bapak pada malam ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua dan terhindar dari wabah virus corona atau COVID-19. Selamat malam. Terima kasih. Selamat datang. Kami dari Pasaran Polsek Bandar. Kami mengucapkan selamat pada malam ini berhubungan dengan pandemi virus corona atau COVID-19. Kemudian, karena kita telah memasuki adaptasi kebiasaan baru, maka protokol kesehatan pemerintah menganjurkan kepada kita seluruhnya agar selalu mempergunakan masker dalam berada dan lain-lain dengan kebagian ke tempat orang ramai atau tempat berkumpul dengan orang ramai. Kemudian selalu menjaga jarak satu sama lain minimal 1 meter. Sesering mungkin mencuci tangan dan mengalir dengan cepat. Terhindar dari virus corona atau COVID-19. Selamat malam, terima kasih. Selamat datang.